Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еикәшара». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы: Аԥсны аҳәынҭқарратә музеи ҳамҭас иаҭоуп Аџьынџьтәылатә еибашьра ду иадҳәалоу хәы змаӡам аҭоурыхтә документқәа. Апаспорт-визатә маҵзура аиҭакрақәа алагалоуп. Валентина Ҳалба дииубилеи азгәарҭеит иахьа Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы. Аԥсны аҳәынҭқарратә музеи ҳамҭас иаҭоуп Аџьынџьтәылатә еибашьра ду иадҳәалоу хәы змаӡам аҭоурыхтә документқәа. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп 1942 шықәсазы Аԥсны ицоз аидысларақәа ртәы зҳәо ахсаала. Иара убас Подольскаа рратә архив аҟнытә аԥсуа еибашьцәа рдокументқәа. Урҭ ирыбзоураны еилкаахеит гәыԥҩык аибашьцәа рҳамҭақәа, еиуеиԥшым амзызқәа ирыхҟьаны изыхьӡынҩылаз рҿынӡа ишзымааӡаз. Аҭоурыхтә материалқәа рыԥшаара алыршахеит аҭоурыхҭҵааҩ Геннади Ларин ибзоураны. Урҭ зегьы иахьа амузеи иаҭан. 1942 шықәса рзыҳәан немец дааит Аԥсны, аха иара убри ашықәсангьы дықәымҵар ҟамло иҟалеит. Убри ҟазҵаз, убри зыхьчаз ауаа рдокументқәеи, убри акартала, акарта адкыланы абас иаҳзааигеит Москвантәи Подольсктәи архив аҟынтә. Ари даара акразҵазкуа усуп. Аибашьра еилгеижьҭеи акыр ҵуеит, иашоуп, аха иаҳзымдыруа Аԥснынтәи ицаны зхы ақәызҵаз ауаа рҭоурыхқәа иаҳзымдыруа рацәоуп. Убри аҟынтә абри ауаҩ иаҳзыҟаиҵаз даара пату ақәҳҵар алшоит. Ҳара есқьынагь ҳрыҳәоит. Ҳахьеиқәшәозаалакгьы Аԥсны инхо ауаа рыҩнқәа рҿы ирымоуп абас егьырҭ адокументқәагь уаҳа акрыҟазар аибашьра иалахәыз ауаа ртәы. Аорденқәа, амедальқәа ҳарҭар рҭахымзаргьы, уигьы еилаҳкаауеит, уи ашәҟәы иацу ҳарҭаат, абас ауаҩы данеибашьуаз ирҭаз. Ҳара иаҳҭахуп амузеи аҿы абри аибашьра ду иалахәыз зегьы рыхьӡ ҳәазар. Атәыла апаспорт-визатә маҵзураҿы аиҭакрақәа азгәаҭоуп. Шьҭарнахыс апаспорт-визатә усбарҭа апаспорт усбарҭа ҳәа ахьӡ ԥсаххоит. Ҭыԥла уи иахьыҟоу иаанхоит. Амаҵзура иаҵанакуа акабинетқәа рҿы ихыркәшоуп аремонттә усурақәа. Иаахәоуп иахәҭоу амыругақәа, урҭ иаарласны ишьақәыргылахоит. Амыругақәа рымаҵ зуа аусзуҩцәа азыҟарҵоит Урыстәылатәи аспециалистцәа. Аԥсуа паспорт ҿыцқәа рхаҭабзиара ҳаракуп. Апаспорт усбарҭа аусзуҩцәа ракәзар, ақалақьқәеи араионқәеи рыҟәшақәа русзуҩцәа рхыԥхьаӡара еиҵатәхоит. Аха уи иаанагаӡом урҭ усурҭада иаанхоит ҳәа. Урҭ ахыԥхьаӡалахоит аҩныҵҟатәи аусқәа рминистррахь. Иаарласны ихыркәшахоит апаспорт усбарҭа аусзуҩцәеи анапхгаҩцәа ҿыццәеи рышьақәырӷәӷәара. Апаспорт усбарҭа аиҳабыс шьақәырӷәӷәоуп Беслан Бигәаа, уажәнатә иԥсахуп Гәылрыԥшьи Тҟәарчали рпаспорт усбарҭақәа рнапхгаҩцәа. Аԥсуа паспорт ҿыцқәа амч рымазаауеит 10 шықәса. Анхаразы азин шәҟәы 5 шықәса ҿҳәарас иамоуп. Апаспорт ҿыц 450 мааҭ иаԥсахоит, анхаразы азин шәҟәы 940 мааҭ. Заатәи азгәаҭарақәа рыла аԥсуа паспорт ҿыц атәыла ауааԥсыра рыҭара аус хыркәшахоит 2016 шықәса рыҩныҵҟа. Декабр 14 Лаҭатәи атрагедиа амш азы аҿар политиказы аҳәынҭқарратә еилахәыра иазгәанаҭоит аусмҩаԥгатәқәа жәпакы. Иаҳҳәозар, аҿартә уаажәларратә патриоттә еиҿкаара «Аԥсны ҿа», иара убас Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет астудентцәа реидгылеи еиҿыркаауеит акциа Лаҭатәи атрагедиа иамҭахәхаз ргәаларшәара иазкны. Тҟәарчали Лаҭеи Гәдоуҭеи иҟоу амемориалқәа рҿы ишьҭаҵахоит ашәшьыҵәрақәа. Урҭ амитингқәа ирылахәхараны иҟоу еизоит декабр 14 ашьыжь асааҭ 9 рзы Аҟәа ахақәиҭра ашҭаҿы. Декабр 14 1992 шықәсазы ашьха қыҭа Лаҭа иахьаҵанакуа Қырҭтәыла архәҭақәа иҭадырхеит Урыстәыла иатәыз авертолиот, амацәаз иҭакыз ауааԥсыра ацхыраара рызҭоз. Уи иахҟьаны иҭахеит 97-ҩык ҳуааԥсыра. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟан зцәа зтәымыз аҳәса ааҩык, иара убас 35-ҩык ахәыҷқәа. Иара убарҭгьы рыбжаҩык 7 шықәсагьы рхыҵуамызт. Владислав Арӡынба ихьӡ зху Ахьӡ-аԥша аҳәынҭқарратә музеи аусзуҩ Людмила Лазба далахәын Аџьынџьтәылатә еибашьра ду 70 шықәса ахыҵра инамадан Урыстәылатәи апартиа «Справедливая Россия» еиҿнакааз аицлабра. Иара иахьӡын «История Великой Победы в истории семьи». Людмила Лазба хабиԥарак ирыҵанакуаз лҭаацәа рҭоурых иазкыз аиҭаҳәа ҩны илышьҭит. Иара убри алагьы аицлабра дшалахәыз атәы зҳәо адиплом ланашьан, ҳамҭасгьы илыҭан Аиааира ду 70 шықәса ахыҵра инамадан иаԥҵаз аԥсарқәа. Исҳәаша сыман, исҳәаша рацәоуп сҭаацәараҟны. Азын ианысҵеит, убри зегьы нас изҩит, иҳашьҭит. Еиуеиԥшым аҳәынҭқарқәа иалахәын ирацәаны. Егьи иара Советски Соиуз усҟан ареспубликақәа нас еиҳарак иҟан, иалан. Нас саргьы убра Аԥснынтәи, сара уажәы умак ҟасҵеит, сыхьӡ ҳакәымкәа, иара Аԥсны азоуп, Аԥсны ахьӡ ҽазнык ирҳәар, убриоуп иаҳҭаху аӡыргара. Аи, Аԥснынтә рҳәеит, сыжәлар рҳәеит, нас асцена аҟны ҳнаганы адипломқәа ҳарҭт, аҳамҭақәа ҳарҭт, егьит, абас сцаны сааит сгәалаҟаны. Валентина Габниа Ҳалбад лиубилеи азгәарҭеит иахьа Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы. Аԥсны зҽаԥсазтәыз арҵаҩы, ааӡаҩ акыр лџьабаа рацәоуп аԥсуа литература аметодика ашьақәыргылараҿы. Ажәабжь иациҵоит Даур Инаԥшьба. 50 шықәса ҵуеит Валентина Қсенти-иԥҳа арҵаҩреи аԥсуа литература аметодика ашьақәыргылареи, уи аҵаҩцәеи арҵаҩцәеи рызнагара аус лнапы алакуижьҭеи. Схы здыруа саныҟала нахыс насыԥ дус исыԥхьаӡоз абри аԥсуа бызшәеи алитературеи арҵаҩы убыс сҟалар, абри акәын гәҭыхас исымаз. Нас ҳа ҳхаан ҳқәыԥшра аамҭа шыҟаз ижәдыруоуп, егьи, аха еиҳараӡакгьы сара дсыман арҵаҩы, Кетиа Мкан ҳәа, Давид-иԥа. Иара ихаҭа аԥсуа филологиа далымгаӡацызт, аха убриаҟара абзиабара ҳаркны алитература ҳирҵон. Аԥсны аҵараиурҭа хадаҟны иахьа иазгәарҭеит аԥсуа литература акафедра арҵаҩы, ааӡаҩ лиубилеи. 75 шықәса лхыҵра азгәаҳҭоит, абар хәышықәса раахыс ҳкафедраҿы аус зуа, еицырдыруа аԥсуа литература методист, зусумҭақәа иахьа ҳарҵаҩцәа рзы имҩақәҵагоу, ҳарҵаҩцәа рырҵаҩнага, гәыблыла ҳаззыҟоу Валентина Авксент-иԥҳа Ҳалбад. Валентина Қсент-иԥҳа диит арҵаҩы иҭаацәараҿы Џьырхәа ақыҭан, лара лаб аратәи ашкол еиҳабыс дыҟан. Аџьынџьтәылатә еибашьра ду анцоз, 1923 шықәса рзы фырхаҵарала дҭахоит. Валентина абжьаратә школ даналга, арҵаҩыс аусура далагоит, аинститут аҟны лҵара иацҵо. Сыгәҭакы насыгӡеит, насыԥ змаз ԥҳәысын ҳәа схы сыԥхьаӡоит, избанзар, арҵаҩра 40 шықәса инеиҳаны сахысит, убри инаҷыданы аҵара аминистрраҿы аԥсуа бызшәеи алитературеи методист хадас аус зуан. Валентина Қсент-иԥҳа леиԥш иҟоу арҵаҩра анцәа иазишаз ҳәа рзырҳәоит. Анра, аԥхарра, ацәанырра, ажәа ҟәыш, ахшыҩ, аԥеиԥш уҳәа аҟазшьақәа зегьы злоу, зегь рҽахьаадыртуа, ахӡыӡаара зыцны иахьцәырҵуа арҵаҩы иҿоуп. Абарҭ аҟазшьақәеи хаҭалатәи ахаҿреи зыцины, иахьагьы зусура алҵшәа бзиала еихазҳауа дреиуоуп Валентина Авсент-иԥҳа Ҳалбаҭ. Имаҷҩым Валентина Қсент-иԥҳа аԥсуа шәҟәыҩҩцәа ражәабжьқәеи рповестқәеи рроманқәеи ирызкны аҵаҩцәа рзы илыҩхьоу азнагақәа. Дара акыр ицхыраагӡоуп алитература аларҵәара аус аҟны. Сара даараӡа гәахәарыла ишәыдысныҳәаларц сҭахуп иахьа иазгәаҳҭо шәиубилеи. Арыцхә заҟа ыҟоу аҳәара салагаӡом, избанзар ауаҩы шәара дахьшәыхәаԥшуа, абри ишәылоу аенергиеи аусура азыҳәан агәацԥыҳәареи, ари аҿарацәа излымшогьы ыҟоуп, шәара абриаҟара аџьабаа збахьоу шәакәымкәа. Валентина Қсент-иԥҳа лыԥшәмеи лареи ирааӡеит ԥшьҩык ахшара, ирымоуп ааҩык амоҭацәа. Лыԥҳацәа ҩыџьа ран лзанааҭ ала аус руеит. Аԥышәа ду змоу арҵаҩы, ааӡаҩы, иахьагьы гәҭыхас илымоуп аԥсуа бызшәа аҭагылазаашьа. Иахьатәи аԥсуа бызшәа аҭагылазаашьа ахәшьара шԥашәҭо, иара Аԥсны аҩныҵҟа, насгьы абжьаратә ҵараиурҭақәа рҟны? Иахьатәи аԥсуа бызшәа аҭагылазаашьа шәаргьы ибзиаӡаны ижәдыруеит, ателедырраҭараҿгьы ибзиаӡаны иалацәажәоит. Даараӡа ашәарҭа иҭагылоуп ҳәа азырԥхьаӡоит, иазаҳаԥхьаӡоит, аха абри аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы, шықәсык, ҩышықәса роума азыҳәан сара ауаа сахьрылоу, ажәлар сахьрылоу азоуп изысҳәо. Иаҳа ихҭакны, иаҳа изыҳаҵҳаҵаны иаҳҵандаз ҳәа, аҿар рхәыҷқәа иддырҵарц рҭахны абас агәаҳәара рымоушәа сгәы иабоит. Даур Инаԥшьба, Беслан Џьынџьал, Аԥсуа телехәаԥшра. Раԥхьаӡа акәны Аԥсны имҩаԥысит адунеи аҿы иҭрыжьуа аҩқәа рҿанкылара агәаҭара. Уи еиҿикааит наплакы Аԥсны аҩқәеи аӡқәеи иалахәу Баграт Аҩӡба. Адегустациа мҩаԥигон аҩқәа рызҟаза Урыстәылатәи адегустациатә клуб аԥҵаҩцәа ируаӡәку асомелье ашкол арҵаҩы Сергеи Александров. Адунеи аҿы иҟарҵо аҩхқәа рҿанкылара агәаҭара иазкын Афон ҿыц еиҿкааз аусмҩаԥгатә. Уи азы ҷыдала ааԥхьара иман Урыстәылатәи аспециалист Сергеи Александров. Анаплакы Аԥсны аҩқәеи аӡқәеи ирылахәу Баграт Аҩӡба иажәақәа рыла, аҩыҟаҵаҩ идыруазароуп егьырҭ атәылақәа рҿы иҭрыжьуа аалыҵ агьама. Аҩы бзиа агьама имбар, излаидыруеи аҩы бзиа шыҟаҵатәу, иҳәоит Баграт Аҩӡба. Иара ихықәкқәа иреиуоуп Аԥсны аҩқәа ргьама абара, акультура рылааӡара. Ҷыдала уи иазку адегустациа ҳәа изышьҭоу аусмҩаԥгатә аан, ԥшьымш рыҩныҵҟа игәарҭоит Франциа, Италиа, Германиа, Аргентина, Швеицариа, Португалиа, Австриа, Чили уҳәа атәылақәа рҟынтә аҩхқәа ргьама. Иалагоит аҩы шкәакәақәа рыла, анаҩс аҟаԥшь ихәмаруа аҩы, аԥшьбатәи амш аҩы хаа иазалхуп. Ҳара ҳаҩқәеи иара акритик иааигаз маҷӡам аҩқәа, убарҭ еиҿаҳарԥшыр ҳҭахуп. Ҳара ҳазыԥхьаз аспециалистцәа рымацара ракәӡам. Аҩны, ақыҭақәа рҿы иҟазҵо, имаҷымкәа иҟарымҵои аԥсуаа нахьхьынтәгьы акыр ҵуеит, аҩыҟаҵара азҟазара ду рымеижьҭеи. Убри аҟнынтә ҳара иаҳҭахуп, иҵегьы иҳаракны, иҵегьы ибзианы ишьҭаҳхыр абри ҳазҟазара, ҳаҩыҟаҵара азҟазара. Аԥсуа ҩқәа ҳазҿу излыҵыз ажь, каҷыҷ, аӷбажь, амлахәы, ауасархәа рхаҭа бзиа ҳаркуп. Сгәы иаанагоит, Европа иреиӷьӡоу аижьқәа ирзааигәахо хаҭабзиала иҟаҳҵароуп. Аҩыҟаҵара рацәак иазҟазам аҩы азы иҳәоит, исгәаԥхеит, мамзаргьы исгәамԥхеит. Адегустациаҿы иалацәажәоит аҩы аԥшшәы, агьама, афҩы, аилазаашьа, насгьы иарбан технологиоу ихы иаирхәо аҩыҟаҵараан. Аҵәца иҭарҭәоит 40 миллиграмм арыжәтә хкы. Адегустациа аан ауадаҿы иҟазароуп 18 градус иреиҳамкәа, илашазароуп аҭыӡқәа. Аҩы акритика зызуа Сергеи Александров еиҭеиҳәеит, еиуеиԥшым атәылақәа рҟынтә иааго аҩқәа ирызҷыдоу аҟазшьарбагақәа. Анаҩс ԥхьаҟа досу аҩы агьама анибалак, дацәымҩашьо, еилиргартә идыруазароуп иарбан тәылоу уи зтәу. Сергеи Александров Аԥсны дыҟанаҵ идырбоит аҭыԥантәи аӡахәаҭрақәа, аҩызауадқәа, изеиҭарҳәоит аҩыҟаҵара иадҳәалоу. Иазгәаҭатәуп аспециалист Сергеи Александров игәаанагара ишазҿлымҳау аҩыҭира знапы алаку Урыстәылатәи афермақәа. Амра Амҷыԥҳа, Артур Каландиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсни Урыстәылеи ирыбжьоу аиқәшаҳаҭрақәа ирыбзоураны аԥсуа абитуриентцәа ирымоуп алшара хәыда-ԥсада Урыстәыла иреиҳаӡоу аҵараиурҭақәа рҭалара. Сынтәа хәҵараиурҭак рхаҭарнакцәа аҭааит Аԥсны аҭыԥантәи абитуриентцәа ирыдыргаларц рҵараиурҭақәа. Урҭ зегьы атехника аганахьала аспециалистцәа азыҟазҵо роуп. Урыстәылатәи аҵараиурҭақәа ирымоу алшарақәа ртәы еиҭарҳәеит ажурналистцәа рзы еиҿкааз аӡыргараҿы. Урыстәылатәи аҵараиурҭақәа ирҭаларц зҭаху абитуриентцәа ирҭиуеит аматематиказы аԥышәара. Уи мҩаԥгахоит Аҟәа декабр 10 рзы. Уи алҵшәақәа ргәаҭаразы аԥышәарақәа зну ақьаадқәа Москва Россотрудничество ашҟа ишьҭхоит, уаҟа иҟарҵоит аихшьаала. Уажәы ҳазыӡырҩып амш зеиԥшрахо. Хәлыбзиақәа, аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауала, уаҵәы амш аҭагылазаашьа анырра анаҭоит аҳауа қәыӷәӷәара ҳаракы. Ҽынла аҳауа ԥхара 12 градус рҟынӡа инаӡоит. Амш шәшьуеит, уахынла маҷк ақәа леир алшоит. Аԥша изадуп секундк ала аласра 3-5 метр. Аҳауа қәыӷәӷәара ақәнагаҿы иҟоуп, аҳауа цәаакыра шәҟәҭак рҟынтәи 90 процент ҟалоит. Аԥснытәи ашьхақәа ирыԥну Аибӷа уахынла 2 градуск рҟынӡа ихьшәашәарахоит, ҽынла 6 градуск ыҟоуп. Ԥсҳәы уахынла 3 градус, ҽынла 5 градуск ыҟоуп. Лаҭа уахынла градус, ҽынла 6 градуск рҟынӡа иԥхарахоит. Аԥсны мрагыларатәи ахәҭа аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауала, Гал иахьаҵанакуа уахынла 5 градус, ҽынла 10 градуск рҟынӡа. Тҟәарчал уахынла 2 градус, ҽынла 7 градуск рҟынӡа иԥхарахоит. Очамчыра уахынла 5 градус, ҽынла 10 градуск ыҟоуп. Гәылрыԥшь уахынла 5 градус, ҽынла 11 градус рҟынӡа иԥхарахоит, маҷк ақәа леир алшоит. Аԥсны мраҭашәаратәи ахәҭа акурорттә қалақьқәа: Гагра уахынла 6 градус, ҽынла 11 градус, Пицунда уахынла 5 градус, ҽынла 10 градуск рҟынӡа иԥхарахоит. Гәдоуҭа уахынла 6 градус, ҽынла 11 градус рҟынӡа инаӡоит. Афон Ҿыц уахынла 7 градус, ҽынла 12 градус ыҟоуп. Аԥсны агәеисырҭа Аҟәа аҳауа ԥхара уахынла 6 градус, ҽынла 11 градус, амшын аӡы аҟәандара 14 градус ыҟоуп. Ажәлар разгәаҭарақәа рыла, ажәҩан аҿы аԥсҭҳәақәа рыла абаашқәа жәбозар, уи амш цәгьа иазҳәоуп. Абри ауп иахьазы, абзиараз. Абри ала «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, иаарласны аефир аҿы ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.